sirimangrimangion di borngin Paska taon B. Panjahaon parjolo sian 1 Musa, bindu 1, ayat 1, ayat 26 sahat tu 31. Panjahaon paduahon sian 2 Musa, bindu 14, ayat 15 sahat tu bindu 15, ayat 1. Panjahaon paduahon sian panurirang Yehezkiel, bindu 36, ayat 16 sampe 17a, ayat 18 sahat tu 28. Sian Padan na Imbaru, i ma surat ni apostel Paulus tu halak Rom, bindu 6, ayat 3 sampe 11. Barita na Uli sian Markus 16, ayat 1 sahat tu 8. Aha do impolana? Di bagasan borngin Paska on, dipatupa do pitu panjahaon, lima sian Padan na Robi, jala dua sian Padan na Imbaru. Alai di bagasan ombas on, na huparade holan lima panjahaon, tolu sian Padan na Robi, dua sian Padan na Imbaru. Saluhut hata ni Debata na tatangihon di bagasan borngin Paska on, patariashon tu hita taringot songon dia do sian mulana disangkapi Debata haluaon ni hita jolma. Jala di ujungna ditongos Ibana Anakna sandiri sitobus hita. Di bagasan borngin Paska on tareahon hagogok ni haluaonta. Tung mansai unduk jala satia do Debata di padanna, i ma padan na ingkon paluahon hita jolma. Tung mansai tangkup jala tiop do Debata di hatana na badia i, na marimpolahon haluaon ni hita jolma. Paska i ma pesta hagogok ni pangkirimon. Jolma naung mangkilalahon gotap ala ni na masa di Kalvari, marhite haheheon ni Jesus gabe tubu ma muse nasa pangkirimon na imbaru. Nunga hehe Tuhan i, nunga gabe marsangap jala marmulia Ibana. Ai gabe ditaluhon Ibana do nasa inganan dohot tingki na so boi diantusi angka jolma. Ndang na boi be talu Ibana, ala nunga monang saleleng ni lelengna Ibana. Hamatean dohot haheheon, i ma na songon rumang ni hepeng na marbohi dua, boi do dipaasing alai ndang boi be disirang. Di tingki na naeng mate Ibana, nunga dipelehon Ibana saluhutna ngolu tu Debata Ama, na mangaid Ibana bongot tu hangoluan na imbaru, hangoluan na marmulia mulak tu surgo. Di bagasan borngin on, taingot do haheheon ni Kristus, lapatanna rap hita diontong laho bongot tu hangoluan na imbaru, songon angka anak ni Debata na mangihuthon parngoluan dohot parulaon ni Kristus. Dijou Tuhan i do hita laho paimbaruhon roha, pingkiran nang parrohaononta, naung taramuri marhite angka dosanta. Dijou Tuhan i do hita laho mangalusi sosososona, laho marpungu tu inganan na jinanjihononna, i ma ngolu hasonangan jala na marmulia di surgo. Ngolu hasonangan jala na marmulia na jinanjihononna tu hita, boi tahilalahon saleleng di portibi on hita, i ma na marhite na paluahon hita sian pardosaon, jala munsat tu hangoluan na imbaru saguru songon na nihalomohononna. Marhitehite partangianganta di borngin on, nunga tapaimbaru pandidion, hita nunga paimbaruhon padan parngoluanta, holan na mangoloi Debata sambing, jala na mangalo angka elaela ni sibolis. Jolma ingkon bongot tu hangoluan na imbaru. Nunga dipasupasu Tuhan ngolu na imbaru tu hita. Songon angka boruboru na gabe sitindangi haheheon ni Tuhan i, hita pe tongtong dipio Jesus asa laho tu Galilea. Didok Jesus do tu hita saluhut, laho ma hamuna, paboa hamu ma tu angka siseanna dohot tu si Petrus, joloanna do hamu tu Galilea, disi ma idaonmuna Ibana songon naung nidokna hian tu hamu. Galilea, di bagasan hata Gorik didok Galil, di bagasan hata Junani didokkon Galilaia, lapatanna tintin, lingkaran, manang luhutan. Disuru Jesus do hita borhat tu Galilea, lapatanna dihirim Jesus do asa rade hita jolma on bongot tu hasadaon, bongot tu hadameon, adong sangkap dohot pangkirimon na sada, na so boi gotaphonon, adong lunggu, adong punguan na sai marsiurupan, manang di dia adong hadameon, adong hasadaon, adong sangkap dohot pangkirimon na sada, disi ma tarida Jesus. On ma ngolu na imbaru na nisuanton ni Tuhan marhite Paskana. Tuhan ma na mamasumasu.